Yo les mecs, c'est moi Ranger. Aujourd'hui on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Cette fois-ci ça va être un unboxing de le HD60. HD60 et le gâteau carte de capture. C'est un truc qui va faire des vidéos pour la Nintendo Switch, la PS4, Xbox One, PS3, n'importe quelle console du monde. Et c'est ça va être 60 FPS et c'est ça, et ça va être 60 FPS, HD. Et, alors on va commencer à couper le plastique dessus et on va le unbox. Ok, alors j'ai amené quelque chose pour le couper. Je sais pas si ça va marcher parce que ça vient du... Ouais, ça marche pas parce que c'est même pas vrai. En tout cas, je vais prendre un vrai couteau là. Ok. Attendez une minute. Parfait. Ah, ça fait du bien, regardez. Je sais pas si vous entendez, mais ça fait du bien d'enlever. Ça fait un beau son. Ok, puisqu'on a enlevé le plastique, voici la vraie boîte maintenant. Et on va l'ouvrir. Ok, attendez une minute. Je vais activer la caméra. Ok, alors c'est ça, la boîte est ici. Et je vais l'ouvrir. Oh mon dieu. Et ouais. Ok. Voici la boîte. Oui, ça fait un bruit. Oui. Alors, premièrement, qu'est-ce qu'on a? C'est une sorte de câble. C'est pas un câble HDMI. Ça, c'est le câble HDMI en fait. On va l'utiliser après et je vais vous montrer. Et la chose qu'on voulait le plus. Ah, oh mon dieu. Ah mon dieu. Regardez, Elgato Gaming. Tout. C'est professionnel ça là. Top classe. On peut dire. Et c'est tout ce qu'il y a en fait. Alors, je vais juste mettre cette boîte à côté. En fait, j'ai envie de la garder puisqu'elle a l'air fraîche. Cool. Alors, je vais la mettre tout ici. Et je vais ranger les choses très vite. Ciao. King de mon Elgato 60. Et ouais, ça. Alors, je vais faire des vidéos pour la Nintendo Switch Plus. Et ça. On se revoit dans la prochaine vidéo.